Ub, rov taug. Ub, cov pus Hmoob tau nyob qhov ntxhov zog, qhov ntawm qhov li txog. Không có. Không có quần áo cho mặc. Kuv kawg kev me tsis tuaj. Es me tus yab tsi? Koj mus saib os. Koj tau hab. Li khẩu trang os. Koj tus yab tsi? Li khẩu trang li nkaus ne. Saib lawv. Twb tsis muaj es. Peb no. Twb tsis yog li. Đây, đa số toàn người lớn khác về. Tsuj tsuj thaij os. Peb cov txog no peb qho tau peb zoo nkauj tas, nws siab haib cuag na. Haib cuag, nyob tsam, nyob tsam kuv mus txog tsev kom muab tso tau mej saib na. Peb cov ua si, peb cov xwb peb cov saib muag khoom, lawv cov khoom ntau tiag. Mas ib nyuag ple tso, seb mus ncig thoob rau seb ua li cas. Es tso seb mus khoom na, ib chim los tsham kuv, tsis mam lus pab mej yuav ib yam. Tau mas twb tsis kam nrog peb hais lus li lawm, lawm ib ple mam rau saib dua. Koj yuav tsho tes koj mus yuav puag qua nrab koj mus. Kuv tsis pom no peb ua puag es mus yuav coj tus kiv xwb puag. Koj qhib kiab rau. Kuv tshuab daim 200 xwb. Kuv dlaim 200 rau koj. Ob lub khau tsev. Muab daim 200 rau kuv. Kuv yuav daim 200. Muab 200 nyiaj. Kev muab koj. Koj na nhắn tin, koj na tab tis twb yuav no. Tsis tau pum koj lub, koj pum lub ces koj ứng dụng này. Ua tsis los tsis tau. Cov ntawd mas muaj tshuaj rau trẻ con này, muaj tshuaj rau người lớn này, poj niam này, txiv neej này, yawm laug pog laug này. Saib khoom na. Pom ces pab tiv tas kuv na. Ua ces yog thaum twg yus size los, yus size los, yus mus ces yus ntau ua ces yog ib yam yus niaj hnub niaj hnub hu niaj hnub niaj hnub xais es yuav tsis ua lawm. Kom tej taws lej rau hauv saib puas yog.